nabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriria gatigati wekariguri iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Wewe naenda mwanzo muriyo Getembe TV karibu sana sekiunga chinsanye cha bono botuko irindo tunyare gusanga na bwigo kwimanya na arari ari Amerika watuka kura chinsemo kuba muno kuroigase orogongo rogusi chengro kwa Matilda Obaigwa na Veni Nyaboke ntera gukoretera igase njira yebimanyerero karibu sana. Matemo kurwa ase kenyoro kia inani gutoka eme ya Kegochi ebunge ya Bubasi ase kaunti ya Kisii niko bono erina mayanda amanene magigayuko basiria abancho ababo babere korengana ne amateyo niko bono umumura bwenkaeyo ase reta enoko bwaya bono anyara gusambiro nyomba goika ugukwa magigayuko moita ise ase reta James Ongori goika gosiria obugima bwaye Gilbert Kobi norobotiro senchira engekirano kegema. Abamenyi bekenyoro kia inani imeye sublocation ya Kegochi nigo babokera ogosira kwa magima abere umusacho yo mo bw'imyaka 30 nigo agotebekana kumuita tatu mwabo mwibori na kumusire linse muna bana rayya musambire eretiga kunomole ekenyoro nakyo asobororo banene noko gechigwa bamutangira na kumuminyokia na kumuikero musacho yo na kumusamba kende komete twagakeigure chinse mwawa muna umuntu ngusambware rero nari narorire gekoni twakirete mugondu twarenge tukuigwe bikuru amana twachikuminyoka gocha twanyora umuntu ugayitaere tukuboringi kiabeira hangaya engo mumuroyo gaitaise nganere kinyoro kya muminyokiri kya musambi amana twarorire gekoni akeroyo minto yo mtana ro gantenga no maetenga bari okule no wayo na ro sambi ro ikere ro sambi acha kerabu umaene ngo chigocha anyoro ngori yani muchama na yire tari bonyangande ogwaya na kwa yire tari bonyangande twarigereri twacha togocha twanyarende ndugunero na ire nsaiga samuiterete
iga mbu mumuro oyo nyara kobaga goita tatu mwabo nyomba ya yanya kobaga gusambwa n'abanyakenyero babwa tobororo bonene kinga kibare kumuria eri bamusambe namba ikera kinga gicho kumusamba na kumusirya bamwe abanyagusira abo barenge n'obororo bonene nigo bagoteba buna nyagusira oyo umanyikanite buna ubwayongori obeire kagokora ebisa ebinge na nigo anyore gesuro kyaye mumuro yera nonyusambwa yasambwa egekogera gusomo kinoti garomare ekogera ebisa akorire gwete na iteto oyo mwabo kaenda bakagachieta akamwitero agakwa oiranire ka orocho oitire tata omwabo ere togoteba mbuya mono Estamura ongori nere mama omwabo mumuro oyo oitaise ogoteba buna nigaumiranete na egekorwa ekeiga ase enchera y'ogokumia nyoro mumuro oyo obwayo okorera gwe kumubori na rero ng'omwarwanire komo naende Jumatatu nekoti ogo aya ntato ng'akiro omonwa amanyi ngaitekera nyoro omosubati oyo omoruya okomonyoka gwe ogonte mama obwaya amepika sokoro siongei ngomobori siongei naki ng'atari gokwana buna kweresera omong'ina oyo omuroye oyo ore bono nyagusira nigo aitete ise abwo igoro na tatagete ise oyo airwe nyagitari korwa ase abanyakenyoro omuroyi akera abamura bande esimi moire nyagitari reni mege bacha n'abamurabu bakamobori korwa bakamotiri mboki bakarie saraire okamanya konyora omuroyo okomonyoka nekebenuka ebeti ng'atigaenda romusacha okomoire nyagitari nche ng'ong'irire nyagitari bakamobeka nse bagatama bagatigara babere omobere onyagusira oyo orenge n'echingoma chintindi nabo berete inse yabwo goika bono mambia chingaki bamonyoraga asire chiobogima bwaye oimoki gose moire nyagitari nche nkabwatie enchera ngaturu aba natangatanga mata bubwire bwakia paka chiaba chinsa 10 karo chiaba chinsa 10 ngochigocha nanda mwomo muronde karo nanda mwomo muronde ngomatebie tata tende kororongo ligose nabo getakaenda togo chigocha aliese twamobegete tukanyora nanyora akweterende nkinarenge gokora gaki gose ne sirikali twango tamira etokonya cio amateni go chikobwate cio mong'ina Estamura oyo ore mama mwabo nyagusira goteba buna mumuro oyo ye buna sambwa naende nabarenge gotinde kwa igo elio kurwa masikani gotiaso mogaka na korobererigwa amatanga aye buya ere togoteba mbuya mono nande nyondi ya serikali yanja eyari gomototigera tomotindeke bono iga togenderera omoroberi bwendu bweyo nere mbuya onyendirie okonyarekana tari koiru moche serikali yari kumubwatoka erari merubone igatindeku omoroberi bwo mogaka ogendere nigo egotebekana buna nyagusira oyo bwayo oyo osambwa na itete mumuro omwabo ase ensemo ya Kajiado omanyikanete buna mochamo ongori chietega chiato ase omomuro agateba nere omoitete omomura nagutu atinde komotienyo gata agateba nere omoitete nande kene kerako imoka nere itete omwana oyo no kabere nere nakwete ori otindekire rugurari gwete na iteto oyo mwabo kaenda bakagachieta akamwitero agakwa oiranire ka orocho oitire tata omwabo obotumeki bwa mariago yogotindia ni nyasore nabo bwanyara ko bukora gwekiara gwetera nebikorwa bikonyara ko bikoba sense miyo na muno ase omumuro oyo iga ogete giakogechiri abebwenerete abana aba bake bagukina bono basoire chisabu chimbe banyure emeteme be bono bongo bwasareki bono ranyore ng'egento ngera anyure anywete bono nonyokore tayakorete tarochikene obesana goita omoibori esitairi engamuneyi ekenyoro kia inani litukulia lero mambia abanyakenyoro babokera ogusira kwa magima abere oyomo omusao yomo nyarako baga gwita tata omwabo nero nyarako baga gusambona abanyakenyoro babwate obororo bonene ase kenyoro kia inani sublocation ya Kegochi ime abo basi nabo igo banyako bakwirwa ase nkendu ya Nyamache niyo tebekana ngo omusao yo nyako baga gwita tata omwabo nyako na nyarite ko baga gwita mumuro omwabo ase nsemo ya Kajiado akabwatwa akabekwa ase nsemo ya prison nabo bakairana na entunde ndanya nyako baga gusira obugima bwa tata omwabo nero nyariko baga gusira nyibense meyiga niyo bagote abanga okonywa kwenyaso na marigo yogotindia na arakwira abasaye bara sense meyiga banyako bakwirira ebitambikiro byo goita abayibuli babo nabo igo gukora obuke bagobore bwekerengo kireke igoro mono muri gweteria getembe korwa sensemo ekenyoro keinani sublocation ya Kegochi constituency ya Bwasi county ya Kisii Maritani nje Gilbert Kobi Utigana noroboti rogwichania kegima umonjoriria asirita Esther Gati oyo bono nyarite gusiria obugima bwae chitariki isano na isoto mutinyo yo kianda ase omubosokano bw'omorero eme ya echiro ya daraja 2 ekaunti ya Kisii nigo bono ritukoria rero anyara kwenigwa ase enka yabo ime ya Sirare ase nserie ya Tanzania. Esther Gati nigo bono akagire kubekwa gose nigo omorero yo nyarite gotongigwa no yokagire koba omonjoye monjo murigire na chibichecho chire ase embeo.
sehemu mbalimbali, kwa sababu ako na jambo ama na lengo kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo naomba tukaweza kutulia, tunaweza sikiza, tuheshimu sherehe ya dada yetu Esther, alafu tukaweze kusikia neno la Mungu. Nataka kusoma kitabu cha Yohana 11 na nitaanzia 17, lakini ninapozungumza nitazungumza nikianzia 1. Onjo murigiriria na gusika bucio ni gobono rituko oria rero oyo kabere waziri bobulindi boime umusikie Dr. Fred Matiang'i mugavana bwe kaunti ya Kisii na bwigati ya Braivande banyara gwikirana ase ekanisa ya Nyamache main ase ogokora ogosangiriria kugusira ekanisa iyo nekero bono banyara gusingirira na kuburia buna umugusi na bonete gochamo na bwo kubekamo ekura yaye buna umugusi na gukonera eriogie elimo na nichinga kichecho nigo bono waziri oyo mukoro Fred Matiang'i na boigo umugavana arati bono banyara kumocha egati ya Brahi bagendete ko aka siasa etari eyo koreta omurembe anemuno ase orogongo rwa Kisii. Nyasaye gatweteri bagarikiri okorera abantu baitemero tutwaro bwanchani nentogenda okore emirimo amo bana baiga bonzi bamura abaminto barega bonzi no mugabana. We always work together kendo ngiyo tutari gotebani muno togogenda eringana riro rest inkwana chiko bachana na botogo kwana ke kwa na banta ba motole na botogo lienje tokwana togo sinyo kwana ntutu ka banyene na botogo liya ba kabande baliya banene batoetane ti myaka babo Kristobo bure babo province ongeri na bande bato tevinga inu na ba muramure manyinga inu na bangake togende guchia titogo sirabunege saku elinde tobeka abantu baitwamo bunege saku toteme kwa fuji kasi yenga ntubo tambe mangana ko jigweke toko ligo sono bugambi toko ligi ende twacha kuma na ntutu ka banyene twacha ko chayana twacha ko ongorana abande baito batoka na buna ende bago tomone jiropia kucha kwata na abantu baito ga igo bono buna wate bagabana toligenjera tobeka abantu baitwamo yasaye gata ke tobeka abantu baitwamo nige sakugeto ketene amo nonyina abana bali ba minto bande bale se kiombe kilikende na bali na ba minto ditoko barama nende no lino maneno abo wekiombe kiabo na boto we expect ngamba makodere mermo neji se mitora jito ba se minga ki na bako kolega asi lakini otali ko rama abantu ba mino uzotali ko sambe nyumba ino uzobona tali boygo nabo anye mejande karise ino oyeji nsogono chikakaroro iko sambe nyumba yuto kuligeje radi rusi orongo raigo ndo manyiko genda uchibosio wana warugo bateke tuko sambe nyumba ngaitoko chaka genda tobe ya motwensi unabaguzi elinde tosikane ya bako egwa nakabana gwate banga mogabani ndoro igoire ragera kero muntu mogabani ragera mogokora koragera mogabani mwakere Fred Matiang'i chikura togende uchibosio osora tali boyo ya mwarorera abantu bakonya kuoga Simba bali na Matiang'i Simba lero bwate Ruto Simba tigamba boli omwana ogo nabekerema osinoyo oso gutara nere no ekero wekira sa abantu kwa morosi buyaiga ororekana ngambiale ente twatebaiga omweshimiwa Fred Matiang'i olega bali motamanyeti akera abantu maita abantu ngabantu mba maiso mieta koletiki abandi bali maiga abarogimba yoma abanyebiti namba yoma abanyebero mba yoma abantu abayamba yoma bono abantu mbaroro and Waziri, it is important to you to note this, that abantu mbaroro baragani baimuki barolenga ki bawatana n'abantu baitu
na intu negesaku ntobwenerete koba ase serikali yenseye ase ekekie kobarwa. Ntoye tubango mukutano monene. Ndede mheshimiwa Fred ataracha kurungumbu nwara etwaengo kuana nere daily. Utigana nayo kurasi kaunti ya Kisii Mwanjo Muligire nigo bono umugavana umukonyi bw'umugavana we kaunti ya Nyamira umuske James Gesame bono aisokire na kumuchia uburai we kaunti iyo nekiro bono anyare gusaba ase amatukare bosyo abamenye be kaunti iyo banyare kwenekya buna chinga kibagwa kekura banyare kurigereria mbarai ki babonete kubekwa ase ebirogo naboigo nigo anyare kugikeria engana yechisegi aboigo abasaya bo babire bagutumeka bobe anamono koreta chiburaburu ase meyega na bono amatanga nekiro bono anyare kuboria buna amonchoriro naganire ase kaunti iyo elio koreta uburai obuya naboigo achinga kichecho nigo bono egati abarai banyara gwikira nase omoyega uyu onyara gukorekana ase chinsemo cha kianchore emeye wodi abo gichore bunge ya West Mogirango nigo banyara gusingira buna mbache kumusira Dr. Fred Matiang'i ase kiro kyuburai wenze Fatigadi Gisemba norobotioro. Uburai bwa serikali ye kaunti ya Nyamira nigo bwagendereire komochiwa asekeria bunano uburai ubube noyo bwanko mono kobomochia nomokonyi bw'umugavana bwe kaunti eyo Dr. James Ondicho Gesami oyo ubasemirie abanyamira buna chingaki obochori obonene buraike parigererie buya umugavana oyo bagochora ingana yarorekana komorenka omwinjinia James Ongera oyo orokirie ganga yogochia koria ubugavana bwa Nyamira asobo chori obonene bore bosio abanta baya baratokonye particularly Nyamira yeito tigamana yoraria benu biere usura bera rubia lakini Nyamira nere bwate dagira yonsipi egocha egoendergesima egoenderigoma egoenderwe gomutu ala chikora chinya moko beke government ya Nyamira stable endelingia ndengagere kama nere mane chene Nyamira okolera mango tuli uborai nabo uborai mwanga bora bubya kuborai bukale isiko tolengere ligo chibosio nokolegezo kera tokonyo uborai boira ne West Mogirango kukwana boigo chingaki chebirero byokomwenia omugaka Nelson Kemosi Okero kurwase kenyoro kya Gianjore imeye wodi ya Bugichora nigo boigo eserikali ye kaunti yeiga ya Nyamira yagenderera kurusigwa amamocho asokweba ewodi eyo ya Bugichora anene asamangana yechiro oyoiga no mwinjinia Adam Simochenwa oyorometerianza asobo seneta bwa Nyamira ngwatenena wateba naye chairman y'abana biashara legente kenene mono gwikuru umugabana nyaribwange gati ya rolia ya moyo bo senator ne ya oversight ugitoreye nereka award ebwata chikura chinyi lakini agaroboli ile bogichore ngima there is no functional market mubate chire kolegas nyamatoki moina igero obosaigo okogenda makairo igero obosaigo okogenda kiambe igero obosaigo etiri ere under county government kukwana boigo chingaki aonchukana na chikanisa ao cheki Adventista eria ya Busiango na boigo ibucha nigo omoinjinia James Kemoni haira chingaki echo na kuburia abarai be chikanisa kusabirania abarai bense buna enjira eyemo yogukinia egisaku kyogosemeria angyo anene maiga yebikorwa bya bwango iga byechisegi asebirero Normalmente, abantu bagenda bari amatanga umuntu umwe bakorera cyesoniro umuntu mujyane umuntu
chingaki echechio nigo abarai abaiga basegetire obomo bwomogusi perioko musiga Dr. Fred Matiang'i naboigo abasae basemigwe kubwata ibibande asobonge puna enjira eyemo yokomwa okoboko Ninta getenga mwenzi balimu taragwata kikura ubwata kikura cyeyo. There is no way ajo mugambi muya usobe ko mugambi mube ekeroka kwatikura. Mwanya getinge tuturuchi bono agutora abaguzi bali turwete kisi na Nyamira yoto ikaranze nyombe yemo ni tutosiro yoito ni tutoroka nebiya. Nale ko basabaiga abantu bambi. TGNC aba muraba ikire abasaye bali bakire imyaka 16 gochi igoro netaba 18 injwa ali Nyamira ekebande furi nondoro tobakonye bo batebi bande Kingo reporter Gatembe kurweiga yanchore Bogichora West Mugirango county ya Nyamira Njefa Tigad Kisemba Eklabu gya Pathfinders kike kutoka kanisa ya Adventista nigo bono litukoria rero kianyara guchingira emyaka 55 nigo bono gose gisa eklabu kianyara tugochaka asinsiri ya America ono kianyara gotabukia emyaka eyo yokugenderera kurandia injili anene muno ase abana abake bakiniri ase ekanisa ya Adventista koro ase South Nyanza Conference nigo bakorera umuyogobo ase chinsemo chiri cha Nyantrago egotoka ime yebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii buno tiketo Wycliffe Omanyara otumanyase orvotioro kazi tunaingia Pathfinders hata sasa, lakini nawafahamisha wale ambao mnaendelea kunakilia ya mambo na kuangalia Omoyego yoiga nigo oikirana ase getigie chigosori kia Nyantrago abwase aba Pathfinder be conference ya South Kenya Conference SKC na nigo orawa no director bwa basai ase conference ya SKC Pastor Job Obara na ba Pastor Bande Wetania Emerongo Ebere. Unajua kwamba kuna kikundi cha watoto wadogo ekiombeke kia abarigia enjira yani Pathfinders nigo gia chagetwe omwaka o 1000 chimikianda na emerongo etano ya 1915 ali America se ake omuchioro kwanga California gachakorro naba muraba bera bake bali kwanga Halifena na Luther Warren abana baiga bakarora okugani kwarenga ase kinyoro bakanyora egento gikoro kwase egesongo nga juvenile delinquency yani ogosirerigwa kwa maadiri gose chitabia chi abana bake bagokina igo chiarenge chimbe abana wati chitabi chimbe kogo chigoete street ye kwa igo mwana naro beto yondo moyo kogo chigoete go chimuino gaiga kwa igo naro yondo bwata marua obetererio yondanywe kogo chigoete go chigaiga kwa igo mbabwa to yonde bamo bully bamoteinga tababuge kaini tabuga tishati mune chiabo bamoita. So they started at California bagachaka korosia chi Bible study bagachaka korosia bintu biribigo excite abana bake ekero bachaka igo bakanyora chi group chiachakire koba bagoicha asengencho kwegera nande basabamo nande bakana ningaki intu ntorigo chigokora bintu muna abantu bali bande bakora. With the time abana biga bakanyoranga chi activity nchiroro ekero bago chikora chikogera abande baijamo bono bagacha cross these exciting programs ekero bachirosia eklabu ikiga kaba asamatuka mange between 1900 and 1950 nkiarenge recognized buye even in the church gokora kiarenge lakini nabokire nsemabu abantu nabo bari kanisa chi department chi kanisa kwanye we expand chi arenge e priority nere bali korwa batebanga tigaturachaka na Sabbath school tigaturacha na personal ministry na ndoma tukorosi department goikogenda ase gikae kenene gikorkwanga general conference ekero baikaransire council ba discuss philosophy club gekyo paka bagianchere omwaka 1950 formally a club gekaba organized as a general conference bono gekaba recognized fully bune club keo kolimirema sekansa yaba Adventista
Pathfinder nĩ kĩũmbe kĩrĩ ase ekanisa yegi Adventista ekio kegochakera emyaka emeke gĩkũrũkwa Adventurers biamanya kubwatia ebyombe binde bitano na bibere ase kĩria kĩo mwerio gĩkũrũkwa Master Guide ekio getabwati miaka na ekerogo ikire ekerenge ekio nabo ogotianigwa na koira chira koba omorisia. Pathfinder gokere club ase kanisa yaito yaba 70 Day Adventists ekere kiaro setikwe asenge ncho kugitera abana bake abali bagokina be myaka yeiga emeke igonye na abaisike bachagire okore myaka bagusi bakoroka yoborabera. Ekerenga ky'omwaka oyo nigokere Pathfinder on Purpose, yani abaliga enjera bare nekerenka. Dia Pathfinder ase timu yarenge nga Pathfinders on Purpose. Gosa abana bakoligie enchera barasekerenga. South Kenya Conference SKC nigo kebwate wetania ebyombe chimye inye na merongo etano na kianda na omoyego iga nigo oikiranwa na ebyombe wetania emyemo na emerongo etano. South Kenya Conference yeito igotubwate bilabu over 439 as chikanisa cheito chionsi 504 echinde njiroro chitabwati just because maybe mbabwati facilitate gochaka lakini abana bunko basabira tori na barabo someday mbecho keboigo. So these 430 clubs nchiroro murawana lero gaiga we have had more than 150 clubs chira segetie keiga kianyanturago baachire asenge nchogo celebrate li tukoli nene dia Pathfinder. Ekiombe kia abaligia enjera yani Pathfinders nigo kialiganetie onde bwensi anyare kogeswa na koba omubwatani ase enjera yemo yokumubaka nyasaye. Nkerigo discriminate onde bwensi nkerigo siekero onde isiko nebo mwana bwekenyoro otagete gosororo igale welcome every day naenda abana baiga begeire koira abana abande bamwabo na gotaramo na barabu ase enjera yokwegena. Kwa hivyo tunaalika nonyene moko yungamba kabwate gosinichi kampori nabo mo Catholic nabo mo PH nabo what onyi goteto mwana aigere muna bakwegera ai motiga agenda ase kampori eyo amonyore Yesu Kristo oyo orenchera ekiagere bare Pathfinders bakoligia the path and that path is Jesus Christ. Nonye nabo ekiombe gia Pathfinders ngebwate ebimanyeriro ao ebyo bikobekwa ase chianga na ase ebirengo byoboteneri ao. Imbegete shas yengie kebugate na ndingie geko erere iga none kenegere kiabutoka iga narabeka mubuko ekiare ya Rusia epini yae ene class bar ndeka roko birigereria igobire bitano kem karabire bitano kem bire chikala mbali ebige bitenrete ebirasi gose bigwango bitano kemo ebire tobegete abana baiga bare organized asaba kwegera e curriculum yabo so that they have the right food and agerengia at the right time. Egen to kwegeri umwana bwe myaka 15 to kwegeri umwana bwe myaka 10. Kwa hivyo ne organized ase birasi byabo korwa friend, companion, voyager, ranger, explorer na guide. Ebine byo ebirasi biraiga bitano kemo omyaka 10 baro. Kirasi kyabo nkero. Myaka 10 baro. 12 baro. 13 baro. 14 baro. 15 mbaro ekiomo area Pathfinder gekoro kunga guide giachi kobwati gune ekiomo area igora ekero mwana akorire ibions aga eyene master guide bono genda sogo specialize amangana yogo tugekera ebirasi ibions na abana bagotoka se this level ebinte ebinate na bie nabyo igoikaga iga esta yembegeta ige ne ya master guide sawa sawa e master guide star nero kobeke iyo nechiga na mangana ali bakwegera bamanyire buya sawa sawa bamanyire muna bago interact naro because you
are the work of the hands of God. Amen. Amen. Omuyego nigo gocha okorekana kera emutienyi okianda ase esabato ya gatatu ya kera omwaka na kero omwaka nigo bagotwara ekerenga ao kyogochengera omwaka oyo kuripoteri Gatembe Television kuruga igase geti kya Nyanturago nje Wycliffe Tyson Manyara. Emona sana umurikito Wycliffe Omanyara kora chinsemecho cha Nyanturago na egati yaborokia ime yense ya Kenya nigo bono banyare kwe murunganiria eserikali anene mono kubwatekana no guchika gwa serikali buna banyare koba bagutumeka omorobilyo bubuweni omorobilyo osha nabo igochinga kiechecho nigo banyare kwe murungania buna nigo obuteneneri bw'ekisukuru cha junior secondary bono bugenderete kubekwa asako ane mono nekira borokia bari ime y'ekisukuru echo bono batenenere n'abalimu b'ekisukuru cy'oburoso nekiro babulye na junior secondary nebonente kwegwa oburai bwae nabo igo enyare kwegwa nonye kipesa kurwa ase serikali cyokogendereria amasomo ase ebirengo ibyo. We are being taken to SHA. Our big question is, what is the package in SHA? Yes. What is the package of dental? Yes. What is the package of optics? Yes. What is the package of outpatient? Yes. What is the package of inpatient? Yes. Overseas evacuation. Yes. What is the fate of teachers? Are we going to be admitted in private wings like what we used to get in Menet? Then, if it is a better cover, then teachers we are boarding. But if it is a lesser cover, then we are not boarding. Yeah. I also want to mention the fact that we don't expect to be told to begin with public hospitals, dispensaries, when we are seeking for treatment. We want all the private hospitals to be brought on board, so that if you can report to the hospital, you are allowed to use the private services and get better services. These are officers, for heaven's sake. These are serious people in this country. And I want to write the President and the Ministry of Education to make sure that JSS is a success. To achieve co-curricular activities, there should be JSS autonomy. To achieve administrative success, there will be JSS autonomy. To make sure that JSS teachers teach very well, there will be JSS autonomy. To make sure that the learners... Teachers are suffering. When we just got on the issue of enhancing the issue of medical cover, I want to let Mr. President know this. He is not getting this power better because of teachers at large. He is getting that cover for the JSS teachers. Because these teachers are going through psychosocial issues, emotional issues. We are demanding for autonomy for our brothers. JSS schools are supposed to be independent. When we went to see the president, that was issue number one that was taking us there. There is no way we shall continue crowding our graduate teachers in the primary sector. As Secretary Gender, I've solved so many issues of primary school teachers, of JSS teachers clashing with HOIs, because somehow they just don't understand each other. Let us give JSS teachers their right to be where they're supposed to be. Let them be in their own school. Give them their own space to operate. Let JSS schools have their own BOMs, have their own structures. Shule za sekondari msingi zipate uhuru, ziweze kujisimamia. Kwa sababu wakati tunazungumza kuhusu shule hizi kuwa katika shule za msingi, inaleta kwamba kuna ule mgongano wa usimamizi wa mamlaka na mambo ambayo yanafaa kufanyika hayafanyiki. Kwa hivyo tunaomba kwamba shule za sekondari msingi zisipelekwe kwa shule ya upili na zisiwe katika shule ya msingi. Tuwe shule huru ambayo inaweza jisimamia, ndiposa mtaala ambao upo mpya ukaweze kutekelezwa. Watu ambao wanakuja wanaongelea kuhusu teacher shortage hawaoni shida yenye iko kwa ground. Shida ni mwalimu. Asorobotiro rwaborokia no tukorere kionga chinsa nye echa abono morogoba nekirondo chenga cha butukiriti take 30 na inye ase ebiro biga korene nekirondo ndakuganiri onyare kugendera gutwara weekend ere ntoereru kigima kubwa mono balia bonsi bale ase chisa bale monyare goika ase mware guche gose anose simu goika monyare goika sinjira ere eyo murembe korene no cha sinsemeri echigosori igondo chitimu eri ya Manchester United na timu ya Chelsea
nigo banyare kominana kigimo gose banyare gutwara ekeminano egetindi kurende ntekero ndochenga etimu ya Manchester United nigo oba bebwereire ase banyara kubeka etimu ya Chelsea chigoli ibere ase egoli ya mukorende tari mangana ayo ntochi kogendera ko yarigereria na matuko agenderete gosika gosekera eviro byechigosori byo kurigire chigosori fireke ntochi hokwanera ayo kurende ase obutuko boiga twaro obutuko buya na boigo e weekend ere nchano kigima nchengro kwa Matilda obaigwa vene nyaboke cross bimanyererio nere Mike Wills kanike kwanyole chibicha neriogi asenchira engikirano basiria bamwabo nyasabagate. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura chagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongebere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Superstores yego toka se nyumba ya complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase namba chabo 0111161500 Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eduka yo bomo ya Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi mense ya Kenya.